Waahika aha ishomero rya Kenkaranga Primary School eririkushangwa omu muruka gwa Bushwera omu gomborora ya Mwizi, tokwikiriza ngu eishomero eri rikatandika omu mwaka gwa 1956. Abaana tibaine h'okushutama, tibaine embaaho z'okushomeraho kandi waareeba ebigyere nooshusha ngu nibaruga kuhinga ahabw'omucuucu gw'omu kiraasi. Abazaire tubaine kwonka tibakushashura sente omu bwire, titwine ebizimbe eby'abaana kushomeramu. Tureke kurekyera burden gavumenti okateekateeka ngu gavumenti niyo erakwombekyere byona, naimwe nk'abazaire nituteekwa kukwataho. Kandi na gavumenti tureke kurekyera burden yoona tukagirekyera abazaire, tukwatakwatiraneho tureebeke ngu twatungira eby'obwegyese omu disiturikiti yaitu. Eishomero eri riine ekyombeko kimwe ekyombekyeise ebiti hamwe n'obudongo oburikuragara bwira bwasheesha. Ku byamazire kutwarwa omuyaga, amabaati maingi gakasiisikara n'ebitabo byateerwa enjura kwihaho tukeyambisa church twatamu abaana. Embeera egi egyemesereize ab'ekitongore kya Uganda Red Cross okubaha obuhwezi bw'ebitabo, obucumu, ekaraamu, za kyoka, ebitundubaare hamwe n'ebindi bikwato. Eihunga rikabateera, eishomero ryateerwa omuyaga, ebitabo by'abaana byateerwa enjura. So nkaitwe nka Red Cross twayekoramu omurimo. Eishomero eri rikaba ryahikire aha kibiina kya mukaaga kwonka obwa hati riri aha kibiina kya kashatu. Omu gandi makuru, amashomero agarikushomesa abaana abaine obuzibu omu kureeba nibenda gavumenti okwongyera kubakwatiraho na munonga omu bikwata ebi barikwejunisa. Ahabw'okuhairweyo omu misa y'okushabira abaana b'ekyamushanja abarikuza kukora ebibuuzo byabo okukoreirwe ahari St Helens Primary School omuri Nyamitanga. Give them new life and strength of spirit. Kandi niryo ishomero eririkwegyesa omwana weena, omwana oine oburema, omwana otabwine, they are all educated from this school. One time, one day, we also will be in heaven and people will be remembering us as saints. Okurugiirira ahari minisiture y'eby'obwegyese, abeegi abari ahagati ya 50 na igana abatarikureeba nibo barikukora ebibuuzo by'ekyamushanju buri mwaka okwetooroora eihanga ryona. Gavumenti tekutuha fiizi sente zoona kureka ku tukushoberwa tukwata aha sente ez'abandi abakuba nibashomeraho nabo bashomeramu bagyenderaho. Okucondooza nikworeka ku abaana baingi abaine obuzibu omu kureeba ninga shi visual impairments nibaruga omu maka gatarikwebaasa. Ahabwa TV West, ndi El Akiza na Aidan Bataringaya.